Saib peb daim neeg na. Peb tau lom zem thiab zoo saib kawg li na. Peb coob coob kawg li os. Koj leej niam na. Koj ua tus dab tsi? Niam ua txiv los? Yog. Peb coob mus no na yog. Coob heev na. Rov qab saib peb daim neeg na. Zoo saib na, zoo saib thiab ho xav luag thiab yom. Qab saib na. Peb tus txaus siab hais tias xav no los tuaj ua tau na. Hnub no tshav kub thiab ho sab thiab yom. Peb movie no ces uas yus sab qhov tuaj mus tsev, thiab tuaj mus mus los los hauv tsev, ua lub tsev tau lub tsev tom no ces mus mus los los ces mob ceg lauj. Tsam tshav kub thiab tshav thiab, es tus yog tias ua ntev los lawm kuj tsis sab ces tus nyuam qhuav pib tuaj ua ces yeej sab thiab muaj muaj teev sab heev ces tsis tau ua sis mas cas pheej nyiam ces tau ua mus kom ntev mus ua tau na. Mus ntev ua tau yom. Ntawd nyiam ces siab ces ua los tuaj na, nyob ntawd ces hnav zam Hmoob los tau, hnav zam Nplog tau, nyiam sis mas peb ua nam sib hlub, nam tas los lub koj tej no yog nyiam xwb ces peb pab thaij thiab peb sib pab sib pauv zoo mus. Yog kawg, qab saib na peb cov hnav video na, hnav ua neeg na. Ces coob kawg na, thaij rau tus niam laus hnav xub txaij pem thiab tus qaib hnav lub tsho dawb na yom. Ces coob heev li na, sub pom zoo. Rov qab saib na, hnub no kuv tuaj nrog lawv ua neeg na, lom zem thiab ho sab yam li nkawd hais thiab yom. Qab saib peb ua neeg na. Tsis tau ua dua li, nyuam qhuav ua hnub no xwb mas zoo yam li sab kawg nkaus li na. Tib no ces peb yuav mus thaij tus phab ej nyob rau pem lub tsev pem no na yom. Thaij tus phab ej nyob rau pem no na, seb nws ho yuav thaij pem pem li cas na yom. Sawv daws soj qab peb saib na. Coob coob heev. Saib na, thaij tus phab ej, seb tus phab ej ho yuav hais li cas na. Sab kawg li. Thaij ntawm lub tsev no xwb na yom. Thaij ntawm no. Phab ej tus hnav tsho dawb. Peb movie sab no na. Peb thaij lub no ces tsis tau lub no yom. Thaij lub tsev no ces tias muaj nws lub tsev tuaj thaij nrad ces muaj peb no, tus no phab ej, tus no nam ej, ces tej zaum nws muaj nws lub tsev, phab ej yom, ej muaj nws lub tsev, ib hnub muag no mas nws muaj nws lub tsev ces peb mus mus los los ces tej tau sab li sab hauv. Yog tias tus ua ces tus no kuv, tej hnub kuv ua kuv li pab ces kuv yug mov, ho yog tus tas koj ua lawm ces koj tsis yug mov. Ok. Thawj kub ntsia nkaus ntag no. Tus no na. Koj niam pog yog tus tom koj los? Koj niam pog, koj niam. Txaib ces ntev ces luv. Ua neeg muaj nyiaj na yom. Los. Yog mas. Tus seb noj muv, noj muv rau kuv cov kab yog ua theem kom ua theem na. Kuv ntsuj tau ci ci na. Pab ua niam ib tug tub tsim txiaj na. Mab na. Kuv saib na, daim neeg no mas kuv saib kawg li na. Tas los tub niam ib tug no. Tus no, kuv tsis na. Koj tig tuaj mas. Tus mas lawm. Ntsej muag thaum mab xab mas. Koj mam kho zoo nkauj. Kho kom zoo nkauj. Tub koj yuav ua cas na? Koj kom xov tooj los? Es niam mas tuaj nrog koj tham los? Ib, ob, peb.